тхан хьуьжар, тхан юьртахь йина йолуш йолу ма доккха хӀума дина тхуна. Тахана 558 мутаӀелим ву тхан, 95 хьафиза ву. Машалла, хӀокху юьртахь. Делан дала. Ахьмад-Хьаьжа Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, и Ӏелам стаг хилар бахьана долуш, беркат дийна-дийна совдуьйш ду. Тхан юрт йоккха юрт ю, маьждиг ца тоара тхуна. Иштта тхуна хӀокхахь маьждиг а доьхуш, тӀаккха и Марем-Хьаьжа даим хьо керта лелаш вай гергарло массарна а гуш, хууш дара. Иштта Марем-Хьаьжин цӀарах ахьаш тхуна хӀокхахь маьждиг дичи, тхан юьртана, тхан махкана дика болх хир бара, тхоьга иштта дехар ду. Ӏуьйра ламазе нах бохуш, хеза юьртан шуьнан нахала, хӀокхахь хаза маьждиг дина, вайнах ду цунна, дуьхьал хьуьнца валдочу хенахь, еанчохь дӀа а хьаькхина. Цхьа латтош яра, маьждиган меттиг хилла, вай нахана аравала парк яра, хаза фонтанаш вахьа меттиг яра. Вай шу яггара хьуьжар, оццул хозяйство, дехьа а яккхуш. В данный момент 65 мутаӀелим ву хьуьжар чохь Ӏаш. Хьала дина нах буй? Нах хабар. Хьо старший вон, ас аванс дӀалур ду, амма хӀокху хаза маьждиг, хаза меттиг дӀадабир ю, хаза. Кхо юрт къегар ю, кхо балхац. Да, вон.